Вераськиз Вера Пантелеева. Со дась лыктыны, шуо, переводлы. Филологи тодосъя кандидат Вера Пантелеева сяна эшшо мукет ӧнерчиос «Кебит» лабораториын егитъёсты дышетозы. Со сярысь вераськон нуо «Кебит» ӵектос бордын ужасьёс. Литератураез азинтыны, выль егит гожъясьёсты шараяны, соосты дышетыны, бӧрысь сборник поттыны — ӵектослэн ужпумез. Сое радъяны Алина Крестьянинова 500 сюрс манет грант утӥз. Малпанэз выль ӧвӧл ке но, та ужез одно азинтыны кулэ, шуэ Алина. Литературной ӝытъёс но, сборникъёс но потоно туж шер. Берпуметӥез тӥни потӥз «Ингош» сборник 2016-тӥ арын. Егитъёслэн произведениосынызы. Мон тӥни Крыме мыныса быгатӥ вормыны грант. Со проект егит гожъяськисьёслы, Росмолодёжь коньдон сётэ бере, отчы быгатозы пыриськыны 14 арескысен 35 аресозь. Ӵектос ужалоз вить ӧръёсъя: берыктон, кылбурет, драма, проза но критика. Куинь нунал ӵоже радъям лабораторие Удмуртиысь сяна Россиысь драматургъёс, берыктӥсьёс, кылбурчиос егитъёсты дышетозы. Ӵектосын драматургия ӧрлэн кураторез Дарали Лели вера, туэ секыт шедьтыны ӟечлыко пьесаосты. Уго Дарали кемалась ӧвӧл юмок театр кылдытӥз. Пьесаос сюро ке но, гожтэм кылзы лябыт, вера гожъяськись. Пӧртэм трос лыдо, шуом, гожъяськись пӧлысь эшшо шедьтоно и будэтоно ӟечлыко авторъёсты. И вот со кылэз волятон уж, со одӥгез, конечно, валтӥсез ужпум. Малы ке шуоно, егитъёс, может, и гожъяськысалзы, но, конечно, соос трос ӵемысь соос тани сурало кылрадлыкез. Ӵектосэ пыриськон понна егитъёслы нимысьтыз вожвылъяськон ортчоз. Ужъёсты кутон толсур толэзе кутскоз. Быръемын луозы элькунысь 40 егит гожъяськисьёс. Егит авторъёслэн удмурт но ӟуч кылъёсын произведениосынызы бичет поттыны чакламын. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Но вообще соос туж интересно.